Pawiwahan pada gelahang salami puniki kantun akéh ngwetuang pitakén saking krama, mapaiketan sareng legalitas hukumipun. Akademisi Putu Diatmikawati maosang, pawiwahan pada gelahang kawéntenanipun sah nganutin hukum. Putu Diatmikawati maosang pawiwahan pada gelahang sampun wénten ring Bali saking warsa 1905-an. Pawiwahan puniki wantah pantaraning krama sané nénten madué semeton utawi mabatun buluan saha ring serahinaipun madué amongan utawi tanggung jawab ring soang-soang keluargaipuné, inggihan lanang wiadin istri. Nanging ring krama akéhan nénten purun ngamargiang pawiwahan puniki santukan kantun kemeng ring status hukum, inggihan nganutin hukum nasional wiadin hukum adat Bali. Salami puniki krama Bali akéhan ngambil pawiwahan sané ketah kamargiang ring Bali wiadin antuk nyentana utawi anak istri pinaka penanggung jawab ring keluarga. Putu Diatmikawati ngwewehin, nganutin ring seselehipun salami puniki, pawiwahan pada gelahang wantah sah nganutin hukum, inggihan nganutin Undang-Undang Nomor 1 Warsa 1974, indik perkawinan nganutin agama saha sah nganutin hukum adat Bali. Kami mengadakan penelitian dan membaca beberapa buku literatur yang kami pergunakan sebagai dasar penelitian ini, maka perkawinan pada gelahang itu adalah sah menurut Undang-Undang Nomor 1 Tahun 74 tentang perkawinan, sah juga menurut agama, dan sah juga menurut hukum adat Bali. Gitu. Jadi, tidak perlu lagi ragu-ragu orang yang memilih perkawinan pada gelahang itu. Persyaratan untuk melakukan perkawinan pada gelahang ini adalah kesepakatan antar calon pengantin dan keluarga pihak laki-laki dan perempuan, terutama orang tua. Diatmikawati ngwewehin, sané mangkin krama taler kajantenang sayan akéh ngamargiang pawiwahan pada gelahang puniki. Jaya Kusuma, Bali TV.